Penyakit TBC dapat dicegah, yaitu dengan etika batuk yang benar. Etika batuk yang benar yaitu dengan menutup hidung dan mulut dengan lengan bagian dalam, kemudian menutup hidung dan mulut dengan menggunakan tisu, dan gunakan masker jika diperlukan. Cara menggunakan masker yang benar yaitu kawat masker itu di bagian hidung, dan masker digunakan dengan menutupi hidung hingga menutupi dagu, dan jangan menyentuh bagian tengah masker. Jika ingin melepas masker, maka tarik tali pengait dan lepaskan masker. Setelah menggunakan masker, lepaskan masker dan buang di sampah infeksius. Setelah itu, melakukan cuci tangan dengan menggunakan air mengalir dan sabun.